Ladak abang ke nanglitum ta chini tame lo don marli, labang hedi, Diphu Manja kedam atovar bus stand akimi abang lo. Lapen laso ilitum Rongpharpi Rongbe laso akumlin labang hedi. Kai abang ke Diphu rongsopi along hala, Jonto Rongpi ahem athengno laso athengno along abangsi aphrang kedo mati di. Lapen haladak, flyover kevan pen ajok haladak, sapso katora dokok pen ma hedi. Bus stand, athengno along abangsi laso, Rongpharpi Rongbe pu akumlin ladak abangsi van-edetlo. Lapen lapu abang ke Diphu, kedam, tovar lo yo. Lapen pu abang ke, Manja kedam tovar lo. Lasi non langdam nang ladak abang. Dei. Dak langdam nang. Ladak abang ke laso athai kangpu abang ke inauguration ke hedi, kedamtang ilitum Karbi Youth Festival mate Sertalin aningkan, halaso aningkan abangsi ladak abang ke kangpulo. Labang hedi, non nangkele mi, KAAC Transport hem konglong side lo lahai abang yo. Akimi lo lahai abang hedi. Jo, sob akimi side lang lahai abang arlo lam nang ko-an tong ne, kelang me lang nang ho. Jo, labang ke arlo side lo. Jo. Dapai karlu kecheng lo dei ho. Jo. Ladak abang ke driver athai lo. Pen driver aphan hedi la fan sen do ya ho. Jo, labang driver lahai chethap athai lo. Oke, driver atum hedi ladak angsong ta la kesang athai ta dolo yo. Lapen ingtuipik yo mane don marli athai hedi. Yo angsong abang yo seat keme su silo. Lahai abang ke pipi ne hormu lahai chibi thai le. Oh, ladak abang hedi laso council bus along abang, seat capacity labang ke, 40 don marli. Bang phlikep kedamji, seat capacity lo labang ke. Labang ke sob arlo side lo yo. Lahai mepikpik lo, kangni athai hedi. Amat ladak angsong ma hedi asap phu mane chiphu phere anchot jo mane kethap tame hedi pan chejot nang o e jo lahai he. Ingdaipik an lo jo. Kethap tame hedi asapso hedi chejot nang o e lo. Mane kangni pen ta hedi mane phu phu phe chet an he. Lahai an lo. Yo. Ke aphi abang ta hedi, aphi abang bangpho. Ke seat abang hedi, langmepikpik an, jo lahai seat hedi, sob leather pot side lahai ta he. Langmepikpik lo. Pen, jo. La ke. Amat la ahem konglong abang hedi. Ma laso hem konglong abang ke, labang ke AC lo, ladak ke AC dolo, la council lapen marapet abang ke, humni do. Sob AC side lo, lahai abang ke sob glass fitting chan chan lo. Yo. La kena lo suli ke? Guwahati do. Guwahati, Diphu pen Guwahati lo di. La doni plong te hala bus stand pen longlelo bo, dak pen lo bo? Dak pen lo. Dak pen lo di. Ante hala ihum abang ke? Ihum abang Guwahati pensi abang. Oh, Guwahati pensi kevang pu labang ke, dak pensi damthupo hedi. Apor abang kai apor bo 4:30. Kali 6 baji lo. Oh, bai throk di. Oh. Neli ta hedi kachethap kecheng lo, mane hala pu kebi dampo. Mane labang hedi, mane adap ladak Diphu pen dampo, bai throk dampo. Neli hala ihum abang Guwahati pensi vangpo. Sonjap lo. Mane latum kapachilet lo la humni mati di. Hala bai hum lo non neli chethap thot abang hum lo. Non ke bus an ta daksi van nanglap nangpung ho. Ha, daksi vangpo bo non, bus ke. Sob bus an ta vanlappo di. Oh. La thaba bele hedi, lahai kebi ra bele lo, laso hem along thik hedi, lapu pu do mati di, la gari thik nangjok vet ti vet ti kethai lo. Mane non nanglitum theklong. Jo laso ahem la council la, labang ke council a-bus mati di. La thik la vangpo. Jo la hedi. La, lapen la akeng menmen nangchibikok athai lo jo damarli. Nangpa-opo mati di. Hapen lo blong te menmen arum sak bin titi mati. So aphan lo he. Jo. Dakpo, anke lapupo. Jo. Lapen dong lo. Jo. Dak abang ke alongle arlo arum lo, dak kopi tong ne kedo hedi, non langdam na. Pilo ko arlo do ke? Ayat ta ave. Ingting o bo. Do damarli labang dak hati arlo pi, o jata patang tipin la. Oh, ko ingting-o bo. Oh. Kopu pen lo cheplak ke? Oh, hapu pen di. Oh, ladak abang ta hedi don marli, ladak abang ke ingtingpik jo, labang ke longle arlo abang lo labang hedi. Jo, non ingtingpik ladak tangte pin la, ladak he sop longle lahai side lang jo, dak aling anta. Jo, dak ta penang an athai kethe do, ingtingpik non ladak ta mo tangdet ansi tame dak kangthan pa hedi. Barpi barso kedam anatthu lo lapu abang hedi. Lapu abang ke arloso atum ta thulo. Lapu abang ke pinso atum ta thulo jo. Oh. Pen ladak ta. Jo, dak ta room dopiklo. Jo. Lahai abang ke sop pinsomar atum ba barso kedo athai side lo. Jo, lahai hedi. Pu abang ke arlosomar atum barpi barso athai lo pu abang hedi. Lahai. Okay. Tu lang jo, dak thoi tomon abang so se po. Jo, lahai sop CC camera do. Pini Paipai chiklo niphai throk pen ke hedi, ladak si la council la bus som anta. Mane angton a bus ta hedi, mane dak pensi dam nangpo mane. Sop Kareng bus no, hajat a bus no hedi, mane ladak si vanglap nangpo. Jo, mane hala dak kai Diphu hala bus stand nong hadak ke non ke la flyover ta selam. Lahai mati hadak monit atum hadak kedam kevang kasiksak ason dokok keti mati di. Oh, lahai abang ke public atum barso kedo, pipini parpi barso kedo athai lo lahai abang ke. Dak abang ke, jo. MSM Enterprise, Mohong Dijua, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dak lam nangpipi mai do hedi. কি কি আছে বাইদেউ? Lahai. Oh, lahai abang sop alangtum certificate side lo jo. আজি পৰা ন? মাফলা আছে ন? Ja. পিছতে আনিব আৰু। আপোনাৰটো ক'ত পৰা হয়? মহং দিজুৱা, মাঞ্জা মহং দিজুৱাৰ পৰা হয় ন? Dak abang ke Mohong Dijua pen pulang dam na. Pipi pai do ke dak abang ke counter lo lahai abang ke. Kepu abang le pangcheng na ho, lapu abang. Dak nangtum theklong ba dei. Hala ke ISBT KCC counter ya ho. Dak abang lahai abang ke sop counter side lo. Lahai along pen lo ri chiphu phu nangpo itum ta ho jo. Lahai along pen ri chiphu nangpo. Anke neli ta mo nana ne Guwahati le dam tame neli ta dak lo anloi vang nangpo, Diphu bus stand pen dak anloi vang nangpo ho. Lahai KCC bus counter. So. Anke lapu abang do la. Jo. Lapu abang ke ISBT booking counter lo, abang ke Hills Travel. Hala abang ke ISBT booking counter, Lisa Travel. ISBT booking counter, Kareng Travel. Anke dak abang ke ISBT booking counter, Chuderi Brothers ta hala abang ke. Nanglitum Kareng hem konglong si nangtum dam pulote, ladak si nangtum ticket nang-en nangpo jo, ladak si ticket than nangpo. Lapen Lisa atum ta hedi, hala hadak abang ke Diphu along abang ke kaprek kaprek mati di. Lasi ladak abang ke sop ladak ke hedi atebul thakrep lo jo, dak counter thakrep lo. Dak keklong athai si KABA, Karbi Anglong Bus Association. Lam na ke lapu. Anke lahai along abang ke mo ke nanglut longle dia jima te di ho. Lapu abang ke hedi la KCC bus ma counter abang lapu abang ke. Lapu abang ke KCC bus ma counter abang lo. Yo, ladak abang hedi, lahai nonce pipine lahai ta do. Yo. Mane ko-an apor, pan apor pensi gari dampo pulote hedi, ladak pu announce po mane. Ladak Diphu non kedobom bus stand atum hedi. Dak non kedobom bus stand atum a-kareng counter to ho, atum hedi. Ladak abang Hills atum abang lo nangkangni po ho. Hills ahem konglong atum abang lo dak abang kangni po. Anke ladak abang ke hedi, ladak abang ke Lisa Travels hem konglong atum abang lo dak abang kangni po ke. Anke ladak abang hedi, labang ke kareng counter atum abang ladak nangni po. Inut chalo atum nangkangni lo ladak hedi. La asuki thik piriap lo ke yo kangni athai hedi. Female waiting room. So-arlo atum hedi nangtum la nana ne helo vingving dam pulote ladak hem konglong lahai kachonghong athai lo dak abang ke. Nanglitum hedi laha hong ha nangtum hong le do ta chok puvoiphit tame hedi ladak abang ke so-arlo atum kedo athai lo. Mane helo vingving pen vanglo pulote ajo tame ladak pen adap prang dam pulote mane ajo dokok nang mati di. Lasi ladak arlo ta bihat lo, bikok lo yo. Lahai ke. Yo. Lahai abang sop kangni athai lo, ingni ta ingni melo lapen ladak hedi. Bibi ta bibi melo mane ilitum anung veson ladak dokok pen penap adap ladak pensi thurji pulote hedi ladak ta bibi along ta choklo, ladak pen ta dam melo adap hedi. Anke ladak pen matsi lapu dolo yo, kesang athai lo lapu abang he. Lahai abang kesang athai lo. Pu ta kesang athai do. Yo. Sop kesang. Anke lahai abang ke hedi sop plywood pot sai di. Mane plywood pot theng le hedi, mane la sunmica pusi hedi, sunmica pusi logai chan lo, mane la segun athengpi ason lo he yo. Oh, lam sene. Anke dak abang store room lo yo, ISBT counter store room. Dak abang PPCB lo hedi. Dak abang store room. Oh, labang ke hedi angno pen lo. Jo, angno abang lo. Lasi hedi nanglitum ladak hedi network meme detji hayari pu nanglitum matha nangne ladak ke asap ta hedi. Jo la Jio tower do, lake 5G tower lo. Net mepik lo non ako abang ke. Non ako ke 5G tower mepik normally. Non neli kedo hedi labang ke ISBT lo, ilitum Karbi Anglong ISBT lo dak abang ke. Non abang hedi normally ilitum bus stand along hedi haladak bus an ta hedi kareng punoi ajat hadak hedi Lisa Travel punoi bus an ke ladak si vang lappo. Dak si counter ta dolap lo. Lapen non abang hedi Diphu bus stand along abang ke hedi Diphu lapu Lanka le dam tame hedi lapu vur ponpet chotpo. Lasi hedi council a bus hai ta hedi ladak pensi dam lappo non abang ke Diphu, pine Guwahati punoi het. Dak sop balloon dopik lang dak ke. Chinghang lap lo ta, thok lap lo. Oh, pu abang ke yo. Fan choi avorvar lo dak abang ke. Isi ave lang bo dak ho, isi ave bo. Oh, dak abang ke isi ave. Jo kangni athai mepikpik lo normally. Jo lahai ke sop sofa side lo. Yo ho. Dak ke lang mepik an lo de. Yo labang ke second floor lo. Yo ho. Kiri Teron canteen lo ho ladak abang ke. Dak abang ke sop canteen side lo normally. Lang mepik lo dak athai ta canteen hedi. Amat non nelitum angsong arlo ibom lo yo. Oh, labang ke angsong si lo. Jo. Labang hedi nelitum angsong arlo krak an lo yo. Laso mohor abang he. Jo, kelang meso si angsong pen ta. Anke puta lam sunang ho. Jo, tower ke nangtum network payat ke mathari noi normally. 5G tower lo lake, Jio de enta. Ayat kaprek kali. Jo. Lake main road lo. Lapu abang ke Diphu kedam lo. Lapen lapu abang ke Manja kedam lo. Anke dak a-room pen ke yo lahai ke bus side lo. Anke hala dak a-floor ta do yo ho. Lahai abang ke di sop canteen side lo. Yo. Anke hadak abang ke non chengchelang mati di. Yo, Blue Star. Hadak arlo pipine lahai dolo yo. Amul Cool, Red Bull. Orange Amul True. Nanglitum jongsi hedi, bus time putame apor hedi, nangtum lahai la mait he jo. Lahai mait dolaplo. Mane ko-an apor si kedam ma laso agari hedi, mo ladak halatum announce po. Jo. Nanglitum jongsi Guwahati kedam atum do pulote, non baji 6 kedam apor lo. O jo lahai aphan lo de labang nangtum aphan pachini aphan lo he. Wala abang nanglitum pipi sinang ma hedi. Jo, dak lahai ta long lapu chips, Kurkure, pipi ne, coffee lahai na he. Jo, labang ke lahai staff atum sai de.